A pe bynnag ti barod Blaenau, beth yw iechyd meddwl I ti? Iechyd meddwl I fi ydy cadw'n iach, sef bod yn hapus, siarad efo pobl eraill a gwneud pethau sy'n ei chdi deimlo'n dda am chdi dy hun. Dwi wedi dysgu gymaint efo'r prosiect yma, Prosiect Fi Di Fi, bod o mor bwysig I adael I pobl ifanc cael y cyfle I siarad am eu teimladau. Mae mor inspiring I weld pobl yn agor I fyny I chdi ac yn dechrau trystio chdi jyst achos bod chdi'n barod I wrando. Iechyd meddwl I fi ydy pa mor iach ydy dy feddwl di, fel os da chi'n teimlo yn dda efo chi'ch hun, os gennych chi ffrindiau ac yn y blaen. Dwi dysgu sut I actio ac hefyd mae di confidence I fyny. Mae bod yn creadigol yn dwi dim yn dda. Dwi wedi dysgu beth ydy iechyd meddwl faint o bwysig ydy I gadw'r meddwl yn iach. Mae bod yn greadigol ac mae celfyddydau yn ffordd o ymlacio ac mynd o reality am un bach. Ar y prosiect yma dwi wedi dysgu bod na'm byd yn anghywir. Mae bod yn greadigol yn ei fi ddim yn wych oherwydd dwi jyst yn gallu bod y fi'n hun a dim ots am neb arall. Dwi wedi dysgu sut I barchu pawb a bod pob dim yn pwysig I fi. Teimlo really cool, mae'n fatha... Mae'n rhaid fi ddim yn hapus. Dwi'n gobeithio bod y pobl ifanc sydd wedi bod yn rhan o'r prosiect yma yn mynd I fod yn barod I celfyddyd newydd, yn agored I siarad os mae gennyn nhw problem yn codi. Ac hefyd dwi'n gobeithio bod nhw'n mynd I gofio nôl am y proses yma mewn ffordd fel rhyw atgof sydd yn gobeithio mynd I helpu nhw os mae iechyd meddwl yn broblem iddyn nhw ryw ddydd. A dwi'n meddwl un person allan o 10 person maen nhw'n cael problemau iechyd meddwl, so mae o mor gyffredin, mae prosiectau fel hyn mor bwysig.